Hello sathi khan, welcome to Auto Naga. I hope apni khan sob bhal ase. To bishi din hoise second hand gari la video to upload kuribo para nai. Hoile finally aji para start kuri ase, video to ahi thakibo. To itu karne moi aji aina ase Auto Gallery. To poila itu dealer la naam to Apollo Enterprise thakise. To address to same jaga te ase, Nutun Basti la junction. Itu la osor te apni khan post office thakibo. To itu la same line te Auto Gallery to pai jabo. To aji takhan la stock kiman ase, itu sob moi apni khan ke dikhai dibo. Bolero ase, Swift ase, WagonR ase, Nissan Terrano, Alto, itu khan sob ase. Details to moi sob apni khan ke share kuri dibo. Apni khan phone number, address bi description te pai jabo. Call kuri na bi apni khan inquiry kuribo pare. Aru moi ke bi support kuri na video ke like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. To chalo video to start kuribo. Itu ase 2015 Bolero SLX variant, white color te. Nagaland number te ase 02, gari la front look. Side pa bi apni khan sabo pare. Apni khan ke gari la interior to dikhai dibo. Power window to yate lagai dina ase. Gari la seat. Rear seat bi apni khan sabo pare. Gari la dashboard. Itu gari berai na ase around 67,559 kilometer. Gari la rear look. 2015 model, gari la asking price 5,50,000. Price to negotiable ase, apni khan visit kuri na gari sabo pare. 2015 Bolero SLX variant, apni khan duita option pai jabo, white color te ase. Hoile bi etu gari to Assam number te ase, NOC apni khan pai jabo. Gari la side look. Moi apni khan ke gari la bhitor bahar hi dekhabo paribo. Apni khan interest ase koile to showroom te visit kuri na gari sabo pare. Bolero SLX variant. Moi apni khan ke gari la interior dekhai dibo. Gari la front seat. Rear seat bi apni khan sabo pare. Black color te ase. Power window middle te pai jabo. Apni khan jani thakibo pare. Gari la dashboard. Etu gari around 63,655 kilometer berai na ase. Gari la rear look. Gari la asking price 5,60,000. Price to negotiable ase, apni khan visit kuri na gari sabo pare. 2015 WagonR VXI variant, Assam number te ase. Gari la front look, white color te. Side pa bi apni khan gari sabo pare. WagonR bi bishi demand te thake. To apni khan kinibole interest ase koile to visit kuri na gari sabo pare. Four power window pai jabo. ORVM adjust kuribo paribo yate bo. Gari la front seat. Gari la rear seat. Gari la dashboard. Etu gari te apni khan central locking pai jabo. Around 72,375 kilometer berai na ase. Gari la rear look. WagonR VXI variant. Gari la asking price 3,20,000. Swift 2011 model LXI variant ase. Gari la front look. Nagaland number te ase 01. Apni khan side pa bi gari sabo pare. To gari la condition kineka ase, moi eneka apni khan ke dikhai ase. Takhan ki details koi ase, etu moi apni khan ke share kuri ase. To apni khan showroom te visit kuri na bi sabo pare. Yate power window lagai na ase, four power window. Gari la front seat. Gari la rear seat. Kilometer moi apni khan ke dikhai dibo. Etu gari around 85,655 kilometer berai na ase, apni khan sabo pare. Gari la rear look. Etu gari la asking price 3,30,000. To price to negotiable ase, apni khan visit kurina gari sabo pare. 2012 Alto K10 LXI variant ase. Color to apni khan sabo pare. West Bengal number te. Age te chrome khan bi lagai na ase. To side pa bi apni khan sabo pare. K10 bi bishi demand te thake, apni khan visit kurina gari sabo pare. Etia moi apni khan ke gari la interior to dekhai dibo. To gari la front seat. Rear te bi apni khan sabo pare. Etu gari around 41,815 kilometer berai na ase. Alto K10 LXI variant. Etu gari la asking price 2,10,000. Price to negotiable ase. Apni khan visit kurina gari sabo pare. 2010 WagonR LXI variant, white color te. Assam number te ase. Gari la front look. Moi apni khan ke gari la bitor bahar te dekhabo paribo. Apni khan gari kinibole interest ase koile phone number dina ase, apni khan call kurina inquiry kuribo pare gari la. Nohole apni khan showroom te visit kuribo pare. Front te power window pai jabo. Gari la front seat. Rear seat apni khan sabo pare. Etu gari around 63,586 kilometer berai na ase. Gari la rear look. Etu gari la asking price 2,20,000. 2014 model Alto 800 LXI variant, white color te, Assam number te ase. Gari la side look. Gari la condition to bhal dikhi ase. Apni khan ke gari la interior dikhai dibo. Gari la front seat. Front te power window pai jabo. Gari la rear seat. Video bhal lagi ase koile to like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. Etu gari around 67,420 kilometer berai na ase. Gari la dashboard. Gari la rear look. Alto 800 LXI variant, 2014 model. Gari la asking price 2,60,000. 2013 Alto 800 LX variant, red color te ase, West Bengal number te. NOC apni khan pai jabo. Gari la side look. Gari la front seat. Etu variant te power window apni khan napabo. Gari la rear seat. Manually apni khan adjust kuribo lagibo window to. Etu gari around 32,327 kilometer berai na ase. Gari la dashboard, AC apni khan pai jabo. Gari la asking price 2,40,000. Price to negotiable ase, apni khan visit kurina gari sabo pare. 2014 Nissan Terrano XL variant ase. Nagaland number te ase 07, gari la front look. Side pa bi apni khan sabo pare. Alloy wheels bi pai jabo. Four power window pai jabo. Gari la front seat. Seat to bhale ase de, seat cover hi phati na ase, apni khan sabo pare. Gari la rear seat. Etu gari around 71,838 kilometer berai na ase. Olop dark ase, apni khan hoile bi adjust kuri dibi. Wiper pai jabo, defogger dina ase. Nissan Terrano XL variant DCI. Etu gari la asking price 4,30,000. To friends, etu thakise Auto Gallery la aji la stock. To apni khan inquiry kuribo koile to call kuribi, nohole visit kuribi showroom te. Video bhal lagise koile to like kuri dibi, channel ke bi subscribe kuri dibi. To next video te log kuribo. Thank you so much.